און קומענדיג צו יצחק מאנגערן די תפילה. כ'וועל אויסטאן די שיך און דעם טרויער און קומען צו דיר צוריק, אזוי ווי איך בין א פארשפילטער, און שטעלן זיך פאר דיין בליק. מיין גאט, מיין האר, מיין באשעפער, לייטער מיך אויס אין דיין שיין, אט ליג איך פאר דיר אויף א וואלקן, פארוויג מיך און שלעפע מיך איין. און רעד צו מיר גוטע ווערטער, און זאג מיר אז כ'בין דיין קינד, און קיש מיר אראפ פון דעם שטערן די צייכנס פון מיינע זינד. איך האב דאך געטון דיין שליחות, געטראגן דיין געטליך ליד, צו בין איך דען שולדיג וואס גראמט זיך על פי טעות ליד מיט איד? צו בין איך דען שולדיג וואס גראמט זיך על פי טעות שיין מיט געווען? און די בענקשאפט, די אייביגע בענקשאפט, וואגלט נאך אלץ זיך אליין. צו בין איך דען שולדיג דערלויבטער וואס כ'בין איצט דערשלאגן און מיד און לייג דיר אוועק צופיסנס דאס דאזיגע מידע ליד. מיין גאט, מיין האר, מיין באשעפער, לייטער מיך אויס אין דיין שיין, אט ליג איך פאר דיר אויף א וואלקן, פארוויג מיך און שלעפע מיך איין. כ'האב געליינט מאנגערן איך האב מאנגערן געזעהן פאר די קריג. איך האב געלעבט, אזוי ווי איך האב געלעבט אין ווארשע אין די ליטערארן פארבאנד איז געווען אויף די ביליאנסקי גאס נישט ווייט אוועק, איך בין געווען א יונגל אליינס איך האב ארויף קיין דאהער. ער האט געליינט זיין זיין זיינע לידער צו די צו די ליטערארן פארבאנד. and אזוי לאנג מאנגער האט ליב געהאט צו גיין א טרינק אויכעט, יא. אבער דעמאלס ווען ער האט געליינט זיינע ווערטער, even though אין זיין רומענישן דיאלעקט, איז געווען incredible, impossible. קיינער קען זיך נישט פארשטעלן זיין ארבעט. דער man איז געווען א קליין אידל, א שניידער. א קליין אידל. א קליין אידל, איך גלייב נישט, ווען איך זעה אים אויף די גאס, איך וואלט נישט געגעבן קיין צענט פאר אים, כ'ווייס ער וואלט געווען א שניידער, אזוי ער זעהט אויס ווי א שניידער. נו וואס האט ער געקאנט זיין? געבירטיג איז געווען א סטאלאש, ער האט געארבעט א האלץ, און ער איז געווען א שניידער, א שניידער פון בארוף, ער איז געשטארבן פאר הונגער, פאר די מלחמה האבן די וואס האבן געקאנט אים אריינגעגעבן אפאר זלאטעס אין די האנט אריין, פאר ער האט נישט געהאט פון וואס צו לעבן. און ער האט געשריבן זאכן וועלכע זענען נישט צו באטון. איר ליינט היינט זיינע ווערק, ס'וויל זיך נישט גלייבן, אבער זיין מאמע לשון, זיין אידיש, זיין. ער האט געשריבן איין זאך, אויב כ'געדענק נאך, לוט. לוט איז געוועזן אברהם אבינו'ס פעטער, און לוט האט ליב געהאט צו געבן א טרינק, האט ער אפגעשריבן. לוט, איך מוז דיר זאגן ס'איז פער. דו שיכורסט א יעדע נאכט, ווייל ערשט נעכטן האסטו דעם גאלדענעם הערשער א וויסטן סקאנדאל געמאכט. דאס פאסט פאר מאנגער דעם שניידערוק, אבער אסור נישט פאר דיר. דו האסט צוויי טעכטער מגדל צו זיין, און דו ביסט קיין הארן א איד, א גביר. די שאָף און רינדער און ציגנבעק, האָרך מיך, פֿאָרש איך פֿאַר גאָט. אויף יעדן ערל, וואָס שיקערט זיך אָן, זאָגט מען שוין, שיכּור ווי לוט. כ'פֿאַרשטיי, מע מאַכט אַ כּוס אַמאָל, פֿרײַטיק בײַ נאַכט בײַם טיש, ווען ס'ברענען די הייליקע שבת-לעכט און מ'עסט די געפֿילטע פֿיש. אָבער נישט ווי דו, טאָג אײַן, טאָג אויס, ווי ווערט דאָס קיין מענטש נישט מיד? דאָס פּאַסט פֿאַר גברילי דעם שבת-גוי, אָבער אסור נישט פֿאַר קיין ייִד. וואָס וועט מען זאָגן אַמאָל? די אברהם אבינו געגאט א קרוב א שיכור און ווי נאך א שיכור דאס איז נאך ארגער ווי שם און אז מ'שמועסט שוין הער זיך מיך אויס און דו ביסט דאך א טאטע וויי איז צו מיר צו ווארט דען דער שדכן ווארט ווי איין עיפוש דיין שוועלע דיין טיר און קיין שום וויל קיין איידעם נישט זיין. און בײַ דײַנע טעכטער זילבערן די צעפּ, און דאָס אַלץ איז כּדי צוליב װײַן? לאט, איך מוז דיר זאגן ס'איז פער. דו שיכורסט א גאנצע נאכט. ערשט נעכטן האסטו דעם גאלדענעם הערשער א וויסטן סקאנדאל געמאכט. דאס פאסט פאר מאנגע דעם שניידערוק, אבער אסור נישט פאר דיר. דו האסט צוויי טעכטער מגדל צו זיין, און דו ביסט קיין עין הרע א איד.